نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tout grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadith otantik raporte par Bukhari, Muslim: كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها. Mo ti pe anpes zot oparavan pou al rann vizit bann dimoun mor. ألا فزوروها, me aster al vizite, al vizit bann kabar. فإنها تذكركم الآخرة. Parski vizit kabar, li fer dimoun profit konsernan axirat. Kan al vizit kabar, fer nou pans lamor. Kouma dan lot riwayat, فإنها تذكركم الموت. Parski vizit bann kabar fer nou pans lamor. Fer nou pans ki pou ariv nou apre lamor. Fer nou pans ki nou pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa mem hadith, nou kapav dedwir enn kiksoz bien, bien inportan. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li antan ki ansegnan, selwi ki pe ansegn nou sa ki bon, kiksoz ki pou profit nou, kiksoz ki pou amenn nou ver Jannat. Kan li pe montre nou benefis al vizit kabar. Si ou la, ou anvi profit enn dimoun avek enn nouvel, ou ena de bon nouvel, oubien ou ena de benefis, ou anvi ansegn kelkenn enn kiksoz, enn benefis dan travay, oubien enn informasion. Lozikman parlan, si enn benefis la li extra inportan, enn la li mwin inportan. Si ou ena sinserite dan ou, ou anvi dibien pou sa dimoun, ki ou pou fer? Ou pou ansegn li toulede benefis. Me petet o minimem, ou konsey li sa ki pli meyer la mem. Mo donn tel konsey, fer sa parski ena tel kiksoz ki to gagn ladan. Ou pou swazir lakel ki pli gran benefis. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, mo ti pe anpes zot al vizit bann kabar. ألا فزوروها. Ki kabar an premie Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe koze? Bann kabar, swa ki bann dimoun ki mor avan Lislam, me sirtou bann dimoun ki finn mor parmi bann sahaba. Bann sahaba, kouma nou tou dakor, pena personn, exsepte bann Shia, nou tou dakor ki bann sahaba, se bann awliya, se bann ami d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bann ki Allah satisfe ar zot, bann pros d'Allah subhanahu wa ta'ala. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah satisfe avek zot, zot satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. E Allah finn prevwar pou sa bann sahaba bann paradi sou lakel bann larivier koule. Ziarat bann dimoun ki pli meyer ki tou bann awliya ki finn vinn apre. Parski meyer dimoun, se apre bann profet, se sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa mwa ki dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, أي الناس خير؟ سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn poz, finn gagn enn kestion. أي الناس خير؟ Ki pli meyer dimoun? Li dir, أنا, mwa mo pli meyer. ولا فخر, pena okenn larogans, pena okenn vantardiz, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meyer dan tou lakreasion. والذين معي, mwa mo meyer e selwi ki avek mwa la, bann sahaba meyer ki tou dimoun. Sitan li meyer ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn konpar bann sahaba avek ninport ki dimoun ki vinn apre. Ou depans enn montagn an lor sadaqa, li depans 1 roupi, so 1 roupi napli valer devan. Muhammad sallam finn zeneraliz tou dimoun. Ki sahaba meyer ki tou dimoun. Alor, ale bann sahaba ki ankor vivan, al vizit bann dimoun mor, bann sahaba, bann awliya Allah. Abe la ki si Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe donn enn konsey, e answit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre benefis kifer al vizit dimoun mor. Si ti ena lezot benefis, parey kouma nou finn montre lalozik, mo pe donn enn konsey enn zanfan, mo zanfan, oubien mo fami, oubien mo frer, oubien frer mizilman, ki mo ena lexperyans, mo kone ladan ki kantite li bien la. Mo kapav blok informasion pli inportan, mo donn li kiksoz ki segonder. Par exanp, mo dir li fer sa travay la, la, e ou vann sa, ou pou gagn 400% profi. E lot lartik la, to pou gagn 50% profi. Mo pa pou sinser, mo pa pou onet, si mo zis, mo blok sa informasion la, mo dir li lot la. Malgre ki lot la ena profi. Mo bizin dir li sa ki pli meyer. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir a bann sahaba ki ankor vivan, al vizit kabaristan, al vizit bann kabar, bann kabar, pe ninport ki kabar. E sirtou isi, kouma nou finn dir, presizeman bann sahaba ki mor dan jihad, bann sahaba ki mor, bann muhajirin, bann ansar, ki dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, fini mor zot. Al vizit zot, kifer? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre de rezon. Pa montre trwa rezon. Montre de rezon. Premie rezon, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, فإنها تذكركم الموت. Kouma al vizit bann awliya, kouma al vizit bann kabar, swa ki enn dimoun normal, swa ki enn wali, enn pir, enn dimoun pie, ki benefis mo gagne? Kisa pou avans mwa sa, kouma al vizit bann kabar? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir nimero 1, se ki sa pou fer twa pans lamor. Mo deranze mo lakaz, mo al kabaristan, kot enn pir, kot enn wali, kot enn dimoun normal, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa? Inn dir mwa, kan to al laba, kan to al fer ziarat sa bann kabar, alor, to pou gagn premie benefis, to pou pans lamor. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir deziem benefis? Wi, nou fek tande. Al vizit sa bann kabar, parski to pou pans axirat. Kouma to pou deboute devan Allah? Kouma to pou sorti dan to kabar pou to al rann kont? Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir ankor benefis? Parski ena boukou dimoun, frer an Islam, zot al fer ziarat kabar. Ena boukou dimoun al vizit bann pir, ki mwin inportan, mwin valere ki bann sahaba. Nou pran depi pli gran pir ki et venere par bann dimoun ki pena konesans, tel ki Abdul Qadir Jilani, rahimahullah, Allah fer raham li. Oubien ninport ki pir, si vreman zot bann pir. Nou pran tou, nou met ansam, zot napa vo enn sahaba. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir meyer insan pou akonpagn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. laverite. Ki nou pran tou pir, sa bann pir la ki vinn pir, swa vreman, swa sipozeman, swa manti manti. Ena trwa kalite pir. Swa vreman pir, swa mo sipoze inshallah pir, swa ki manti. Parski mo gagn larzan atraver li, mo bizin amenn li fer rod. Mem li kapav enn dimoun normal, mem li kapav enn zanimo, tou ena darga ki ena zanimo ladan. Pena dimoun. Me nou roule mem, parski ki fer, pe gagn larzan li. Ninport ki kalite pir ki ete. Ibn Mas'ud dir, si zot pa finn viv dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, seki zot pa ti alaoter pou viv dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ekout sa parol la bien. Ninport ki pir ki konfirme enn pir, me li pa enn sahaba. Li finn viv enn lot lepok. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu pe dir, "Inna Allaha nazara fi qulubil ibad." Allah finn get dan leker tou bann dimoun e finn swazir enn pinpoint. Sannla, sannla non, sannla wi, sannla wi. Finn swazir parmi sa milyar dimoun ki pe viv e ki pou viv. E enn ti group finn kalifie, lezot finn diskalifie. Ibn Mas'ud dir, "Qawmun", se enn pep, "ikhtarahumullahu li suhbati nabi", ki Allah finn swazir pou akonpagn meyer insan, meyer kreatir. Pa kapav pran segon kategori pou akonpagn a pli meyer insan, pli meyer kreatir. Pli meyer profet finn gagn pli meyer konpagnon. Pli meyer kreatir finn gagn pli meyer insan pou akonpagn li. Se pou sa ki ti ena enn tabi'in ti adres avek enn sahabi, li pe montre so regre. Mo ti kontan enn sahaba pou mo viv an konpagni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou ti kontan sa. Si vreman nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sahabi la dir, me ki prev to ena ki to ti pou parmi bann ki ena iman kan to ti pou viv dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kot konfirm sa? Kot to prev? Parski leprev se lekontrer. Allah pa'nn fer tiraz osor pou fer Abu Bakr vinn konpagnon Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah napa finn fer tiraz osor pou fer Abu Hurairah radiyallahu anhu vinn konpagnon Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dapre Ibn Mas'ud, inn verifie so kapasite, so kalite. Inn get so leker, inn get so sinserite, lerla inn swazir li, inn fer li vinn valid pou vinn konpagnon Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir nou, nou pa alaoter, nou pa ti alaoter, nou pa pou alaoter pou gagn sa valer pou akonpagn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn nou de konsey. Li pe donn so bann sahaba konsey kan pou al vizit sa bann pir. Al laba pou selman de rezon. Pou gagn, pou pans axirat e pou pans lamor. Me malerezman, hadis kler, nou finn trouv Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu so bann parol. Me le problem, bout par bout, nou trouv mousalman, misie e madam, soutire par sertin bann dimoun ki konpran din anba lao, parski kler dan Koran, dan hadis, sa hadis la pena pli kler ki sa, ki mo pa gagn drwa al kabaristan, al kot enn kabar, eksepte pou de rezon. Swa ki mo ale pou pans axirat, swa mo ale pou pans lamor. Par kont, nou trouv bann dimoun al kabaristan pou bann lezot rezon ki finn denonse par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sakaratul mawt, li dan sakarat, li bizin al kot Allah. Li bizin pas par sa laport ki apel lamor pou li al kot Allah. Akoz samem inn anter li. Parski li fini, li mor lor dunya, li pe al viv dan axirat. Parski pa kapav anter enn dimoun. Li pe dir, "Oh, mo tifi, oh, mo madam," non. De kiksoz ki finn dir ki inportan pou nou pandan so sakara. Premie, ummati, ummati. Li pe gagn traka so ummat. Ki traka li pe gagn pou so ummat? Li pe gagn traka so ummat ki pou al dan legarman biento la. Parski li finn predir ki sa ummat la pou detourne. Me lot parol ki li finn dir ki inportan pou nou, pou sa size ki nou pe dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, modi, modi swa bann Yahoud e bann Nasara. Malediksion lor bann Zwif e bann Kretien. La, selwi ki ena lekol an premie, selwi ki ena ledikasion, e deziem, selwi ki ena konesans din, li pou konpran ki apel qiyas, ki apel lanalozi. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anvway malediksion la kan li dan sakaratul mawt? Li pe anvway malediksion lor bann Zwif e bann Kretien. Rezon sa malediksion, li dir, "Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid." Zot finn pran, bann Zwif e bann Kretien finn pran kabar zot bann profet kom enn plas pou prosterne. Masjid, se enn plas kot nou prosterne ladan. Nou fer ibadat, nou fer ladorasion. Malediksion swa lor bann Zwif e bann Kretien, parski zot finn pran lie kot finn anter zot profet enn plas pou fer ladorasion. Alor nou, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot sa hadis la konsern nou? Nou bizin premierman, kouma nou finn dir, san ki nou le diminie personn ledikasion. Nou pa le diminie personn, pa neseser, mo pa krwar ladan mwa, ki kan ou fer siziem, vedir ou bizin res touzour kouyon. Me selman, ena enn bon verite osi, ki ena boukou fer siziem kouyon. Me pa neseser selman. Me ena boukou fer siziem kouyon. Alor, lanalozi ve dir, kouma mo kapav tir lalwa ladan pou mo benefisie, pe koz konsernan Zwif e Kretien. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn baz malediksion lor enn aksion. Lor fer kabar enn lie kot finn anter enn dimoun vinn enn fason, enn plas pou fer ladorasion, pou fer prosternasion. Alor, si enn dimoun, li fer mem aksion, lalwa la, li pou lamem. Se ki malediksion lor selwi ki pran enn kabar enn plas pou fer prosternasion, samem ki bann dimoun pe fer dan Lil Moris e andeor, pe dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pe gagn malediksion avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski sijda zis pou Allah sa. Se pou sa kan Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu finn sort depi Rom, kot bann Romin, kan li finn trouv bann dimoun fer salitasion par prosterne pou zot bann sef, li finn vinn a Madina, li finn prosterne devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jabir, li dir, fer. Li dir, mo anvi, mo trouv sa laba, mo anvi fer, montre mo respe pou twa. Li dir, sa pa fer, zis pou Allah sa sijda. Sijda zis pou Allah. Me le problem, nou pe pretann swiv Koran. Nou pe pretann kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me le problem, se ki parol, me selman sa ki ena dan leker, sa osi inportan. Si nou aksion pe kontradir nou parol, alor nou bien sagrin pou dir ki ou pa pe pratik, ou pa pe swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer sijda pou enn kabar, ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam montre, ni finn montre rezon det vizit kabar, e nou finn trouve ki sijda selman pou Allah Rabbul Alamin. Kifer dimoun, frer an Islam, ser an Islam, al kot kabar? Ki pous sa bann madam? Kan ou trouv zot al dan Juma Mosque, kot sa kabar, ki enn bwat kondane sa, konpran sa bien. Selwi ki kone konn bien. Par zour, Allah tousel kone exakteman konbien milie roupi ranpli dan sa bwat kondane. Se enn sours larzan ki ena bann moman spesifik pou bann madam, pou zot ale, pou zot al prosterne, pou zot al imilie zot devan kreatir, tenir zot devan Allah. Allah pe dir dan Koran, kifer madam, premierman, nou vinn dir, kifer zot al kot kabaw? Normal, si ou pa trouve Juma Mosque, oubien dan pay, oubien ninport kot sa, kot ena darga dan Moris andeor. Kan ou trouv enn dimoun al laba, li pou al laba pou fer bann demann, kriye, "Pir Baba, donn mwa baba, Pir Baba, mo le marye, Pir Baba, mo le entel, mo le lasante, mo le larzan, mo le sa, mo dan difikilte, osekour." Sa mem ki ena laba. Kapav konfirme, al gete ki dimoun fer, ki laplipar, 99% dimoun, kan li al vizit kabaw bann pir, ki zot al fer laba? Me Allah koz ar zot. Pa koz ar zot, mo les Allah koz ar zot. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek sa bann dimoun, "إن الذين تدعون من دون الله لا يملكون من قطمير." Bann ki zot pe invoke, zot pe kriye, zot pe invoke, zot pe apele apar Allah dan zot detres. Enn qitmir, enn kiksoz ki pli banal ki ena. Enn lapo lor enn tam, lor enn lakrin tam. Sa osi, sa kalite banal la, zot pa propriyeter. Tou kiksoz pou Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala kontigne. إن تدعوهم فلا يستجيبوا لكم، فلا يسمعوا دعاءكم. إن تدعوهم فلا يسمعوا دعاءكم. Kan zot invok sa bann pir, sa bann dimoun mor, sa bann dimoun mor napa tann zot kan zot pe fer sa invokasion. Allah pe dir a sa bann dimoun ki al koz ar pir, kan zot pe invok sa bann pir, sa bann dimoun, لا يسمعوا دعاءكم, li napa tann zot, napa tann sa bann invokasion. Allah desann enn probabilite ki nil. Dizon, ale, pa enn problem. Si zot tande, ki arive? Si inn arive, bann pir la inn tande, bann dimoun mor la inn tande, ki pou arive? Allah reponn, "ولو سمعوا", si kapav, si ti kapav existe ki bann pir, bann dimoun mor tande, "ما استجابوا لكم". "ما استجاب لكم", sa bann dimoun mor pa ti pou reponn zot lapel. Vedir ki Allah pe dir dimoun mor napa tande. Si toutfwa ti arive mirak ki enn ladan tande, li pa ti pou kapav fer nanye pou ou. Sa se verse Koran. Nou ena, swa ki nou aksepte verse Koran, swa ki nou rod enn lot explikasion. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan lot hadis, malediksion ankor lor bann dimoun, sirtou bann madam ki al kabaristan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir dan sa hadis, "ألا إني قد نهيتكم عن زيارة القبور." Mo ti pe anpes zot al vizit bann tom. Pa dir kabaristan la. Parski si enn dimoun anter, enn dimoun mor la devan masjid, si mo sorti pou vinn la, hadis la pe koz sa osi. Me normalman, nou anter bann dimoun mor dan enn simitier. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sitan li elokan, li intelizan, li pa dir simitier. Ti pou ena brakonie, ti pou kase ranze dan sa hadis. Pou dir, non, non, pa simitier la, tom. La, nou pa pe vizit simitier, nou pa al darga, nou pa al kot enn kabar. Non, non. Inn dir kabar, pa dir makbara, pa dir simitier. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadis ki raporte par Muslim, "لعنة الله", malediksion Allah, "على زوارات القبور". Malediksion Allah lor bann madam ki fer ale vini kot kabar. Malediksion avek sa parol. Mwa, seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allahumma shhad anni qad ballaght." Allah swa temwin ki mo finn desarz laresponsabilite, mo finn desarz, mo finn transmet tou kiksoz. Ki vedir, pena enn trwaziem rezon pou al kot enn kabar pou al fer. Pena nanye pou fer, bazan lor sa hadis e osi lor sa bann verse Koran ki nou finn tande, frer an Islam. Alor ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, fer nou konpran, fer nou konpran Koran, fer nou konpran hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Probableman, frer an Islam, probableman, kapav ena nou bann frer la ki asize, kapav ena nou bann ser ki lao, ki kapav zot plonze dan sa pratik. Pa enn problem sa, lignorans. Erer osi, pa enn problem sa. Parski insan, de natir, ignoran. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah finn tir nou dan vant mama, nou ti ignoran. Apre Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou ledikasion. Allah subhanahu wa ta'ala zame finn dir ki li pran kont lor nou sak instan ki nou fer erer. Me ki Allah pe anvi ar nou? Apre lignorans, nou retourn ver Allah. Nou aksepte laverite. Nou swiv seki Allah pe dir, seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Parey kouma Jabir ibn Abdillah, so lamour pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer sijda pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer sa zis pou Allah, sa sijda. Ki li fer? Li retourn, li ve dir ki li abdike, li renons sa kiksoz ki lor la ti baz so lamour. Koumsa mem nou osi mizilman. Nou kapav, pandan dezane, nou fer kiksoz parey. Nou ador kabar, nou priye dimoun mor, nou prosterne ar zot, nou invok zot, me selman ki arive, zordi nou tann Koran ki pe dir, pa imam ki pe dir sa. Koran ki pe dir, get hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, alor, mwa, mo pou swiv Koran e mo pou swiv hadis. Me petet nou kapav kontign gagn konfizion. Me nou ena de, finalman, nou ena de posibilite, frer e ser an Islam. Si mo ti ni ferm avek sa bann verse ki mo tande, mo pa gagn drwa al kot enn kabar eksepte pou pans lamor e pou pans axirat. Mo pa pou kapav rezet sa parol, sa ki Allah dir ki dimoun mor pa pou kapav profit mwa, mem si zot tande. Si mo al avek sa devan Allah, demin mo mor, mo leve le zour di Qiyama, Allah pe dir mwa, me ki to'nn fer lor dunya? Mo dir, oh Allah, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, al vizit kabar pou fer selman de kiksoz, napa al demann dimoun mor. Napa al invok zot, napa al rod benefis ar dimoun mor, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir mwa de kiksoz, mo kone, mo sir ki li pa'nn kasiet nanye. E Allah, to'nn dir ki mo pa pou kapav al kot kabar, parski to'nn montre mwa enn common sense, gaspiyaz, parski zot napa tande. Akoz sa, mo pa'nn ador kabar. Ki Allah pou fer mwa? Si mo pans bon lor Allah, mo kone Allah, le saz, ki finn desann enn Koran, pa finn met sa verse la pou nanye. Si mo ti ni ferm avek sa verse Koran, frer an Islam, ser an Islam, mem ki dimoun dir mwa taler, mem taler kan mo pou sorti dan sa lie ki ena rahmat Allah pe desann masjid, mo pou sorti an deor, mo pou ale dan kwin lari oubien lot plas, dimoun pou rod tourn mo latet, frer an Islam, tini sa ferm, tini sa Koran ek sa hadis. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taraktukum ala mithli al-bayda, taraktukum ala shay'ayn." Mo finn kit zot lor de kiksoz, zot napa pou egare. "Falan tadillu ba'dahuma, kitab Allahi wa sunnati." Apre sela, zot napa pou egare, agrip zot avek sa Koran, agrip zot avek parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tini ferm. Mem demin ou gagn aplodi demin. Mem demin dimoun tourn ou latet. Me tini ferm avek sa hadis, tini ferm avek sa verse Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, les Allah ziz ou lor sa de verse Koran. Garanti, si ou napa fer lezot sirk, si ou napa tom dan sime legarman, garanti pou ou, inshallah, seki Allah finn rezerv enn sel plas, non pa de plas, enn sel plas ki apel paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Aster, se ou ki bizin, frer an Islam e ser an Islam, reazir, res lwin avek sa pese ki apel sirk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا بني لا تشرك بالله. O mo ti garson, لا تشرك بالله. Ou trouv sa lozik? Enn papa, li pou kit dunya, li pou ale, ki konsey li pou donn so zanfan? Pli meyer parol. Alor, meyer parol ki Luqman, radiyallahu anhu, finn dir a so garson, لا تشرك بالله, napa fer shirk avek Allah, napa ador enn lot apar Allah, napa gard lespwar lor enn lot apar Allah dan ou difikilte, dan ou maler. Pena okenn lespwar exsepte lor Allah. Kan ou malad, kan ou al lopital, se enn mwayin sa, dokter. Me lespwar gerizon repoz lor Allah. Lematin, kan ou pe sorti dan ou lakaz pou al travay, se enn mwayin, frer. Me selman lanourir ki ou gagne depi Allah. Parey koumsa mem kan ou pe met ou lakle, ou pe fer bismillah, ou pe ferm ou lakaz, laport, se enn mwayin, me sekirite vinn depi Allah. Ena bann mwayin legal ki Allah finn mete. Me selman ena bann mwayin ilegal ki haram, ki shirk, ki Allah finn pou vinn anpes nou pou nou al ver sa bann fason ki konsidere shirk. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa Koran, pe dir, لا تشرك بالله, napa fer shirk avek Allah, napa al kot dimoun mor. Napa get treter, napa ador idol, napa met amilet, napa met amilet, tabiz. Res lwin avek sa bann form de shirk. Napa pandan kiksoz dan ou lakaz ki ou panse ki sa pou benefisie ou. Tou kiksoz ki ou fer, reflesi, frer an Islam, ser an Islam. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa sa? Eski ladan mo pe kokin Allah so drwa? إن الشرك لظلم عظيم. Shirk se enn gran inzistis sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li ki fer tou kiksoz. وإذا مرضت فهو يشفين. Kan mo malad, Ibrahim alayhi salam ki dir, kisannla fer mwa bien? Se Allah. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Kisannla pou pardonn mwa? Allah. والذي يميتني ثم يحيين. Kisannla pou donn mwa lavi, pou donn mwa lamor, pou donn mwa lamor, pou fer mwa reviv, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tou kiksoz vinn depi Allah. Napa asosie nanye avek Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so mision finn baze lor la. So mision, 23 bann ane, so lalit, lor la, e li terminn so lalit lor la, frer an Islam, 360 idol dan Kaaba Sharif finn detrir par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan li fini detrir 360 idol, li finn donn lord Khalid ibn al-Walid al detrir tou bann Kaaba ki finn ena bann konstriksion lor la, detrir. Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu finn dir, nou finn gagn, nou finn anpese pou konstrir lor Kaaba. Parski sa se bann mwayin pou amenn dimoun, pou devie dimoun depi le semin drwa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trase pou dan Islam. Tini ferm avek tawhid, napa fer shirk. Allah tou pou nou. Allah pe dir dan Koran, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Boukou dimoun, boukou madam dan lepok moun, oubien dan bann darga, ale, pena zanfan. Li pe vinn vie so tifi, pe vinn vie fi, pa li pe gagn maryaz. Oubien madam, oubien misie, somer. Tou kalite dialog al deroule dan kabar, dan zot detres. Wi, nou feb, nou insan. Me selman si nou ti kapav reflesi kelke segonn, get ki Allah pe dir. أمن يجيب المضطر. Kisannla kapav reponn kelkenn an detres? Mo milie lamer, kisannla mo bizin kriye? Mo bizin kriye Allah. Mo napa kapav kriye personn exsepte Allah. Si mo kriye la, ya Ghaus, vedir mo pe dir sa dwa manti. Parski Allah pe dir, personn pa pou kapav reponn mo lapel de detres exsepte Allah. Si mo lor montagn, mo milie lamer, mo dan difikilte, mo kriye enn lot apar Allah. Ki li swa enn pir, ki li swa enn profet, ki li swa enn anz, alor sa ayat la fos. Parski Allah pe dir, أمن يجيب المضطر. Kisannla kapav reponn lapel kelkenn an detres? ويكشف السوء. Kisannla kapav avans enn maler ki tom lor ou? Ou malad, ou al get dokter, ou pa bien. dir ki li pe dir enn lot ilah avek Allah, alor ki Allah li inik, li pena okenn asosie, li pena madam, li pena zanfan, li pena sekreter, li napa bizin sekreter. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin sekreter. Souvan defwa ou trouv sa lor internet, ou trouv sa dan sertin bann papie, dan bann pamfle, ki non, bizin paspor dimoun mor. Non, bizin paspor dimoun vie, parski kan li premie minis, li bizin paspor so sekreter. Si nou ti ena enn tigit haya, si nou ti ena enn tigit disan prop vizavi Allah, mo konpar Allah avek enn moushrik. Mo konpar Allah avek enn dimoun ki toulezour li bizin al twalet. Sa bann dimoun la, insan, zot bizin sekreter, parski kan mo vini, zot pa kone ki mo vini. Me selman kan mo pe vinn lakaz Allah pou mo dir, pou mo fer mo doleans, avan mo rant dan masjid, Allah kone li. Wi, ena enn liv ki dir Allah pa kone dan Bhagavad Gita. Bondie la pa kone kan Ravan pou kokin so madam. Me sa pa nou Allah sa. Nou Allah, avan ki nou vini, fini konn nou problem. Alor, pa neseser sekreter, ki sekreter nou fer? Sinon, frer an Islam, bann ki pe amenn lalit pou al gagn, met enn sekreter pou Allah. Zot pe gagn traka pou Allah, Allah tro fatige. Bizin sekreter. Parski nou pa disturb Allah. Ki fer met enn sekreter? Ki fer met enn sekreter? Pou dimoun pa vinn mwa. Parski tou dimoun pou vinn refoul lor mwa. Mo pena letan pou anrezistre tou bann kiksoz. Bizin sekreter. Eski Allah bizin sekreter? Eski Allah pena letan pou kapav okip tou kiksoz? كل يوم هو في شأن. Allah, sak instan, li pe metriz lakreasion, li pe donn lord. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin sekreter. E selwi ki pe dir Allah bizin sekreter, limem li kontradir limem dan salat. إياك نعبد وإياك نستعين. Ki li pe dir la dan salat? Kan li pe lir Souratul Fatiha, ki relasion sa Souratul Fatiha? Se relasion ant sa kreatir ki pe dir mo malprop, mo pa pou kapav koz ek Allah, mo bizin sekreter ki prop, abe la dan salat, kouma to fer? Kapav fer kouma Shia, si nou sanz, nou sanz enn bout, nou met enn ti ros, la nou fer ti ros la, oubien nou pas par enn tel, oubien nou fer kouma sertin dimoun pe fer li, pe fer li dayer dan lil Moris e andeor, nou pey enn dimoun fer nou salat parski nou malprop nou. Ti pou bon, hein? Nou fer namaz, pey enn pita, li fer nou namaz. Me si sa kalite Islam la, ou le frer an Islam, pa sa Islam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amenn. Si nou les sa kalite Islam, ki donn Allah enn sekreter, parski nou pou al tro fatig Allah, oubien nou pou al tro met relig devan Allah. Alor, si sa kalite Islam ki nou bizin, Islam ki donn Allah enn sekreter, oubien akoz nou malprop, nou pa pou kapav koz avek Allah, alor pa sa Islam ki trouv dan sa Koran. Sanz enn nom, met li enn lot relizion, me se pa Koran so lansegnman, se pa hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan tou sa koze la, fer nou sorti avek de kiksoz. Premierman, tini ferm avek sa hadith. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir mwa, al kabaristan, al vizit wali Allah, me selman al vizit zot pou to pans axera. Al vizit zot pou to pans lamor. Trwaziem, non, pena ankor. E tini ferm avek sa verse, si mo'nn trouv mwa kelkepar devan dimoun mor, pe dir mwa sa pir, sa li pe viv anba later, Allah pe dir mwa li napa tann mwa. E Allah pe dir mwa, mem si li kapav tann mwa enn pwin osi, li pa pou kapav benefisie mwa. Sorti dan sa masjid avek sa de parol, mor lor sa de parol, inshallah, paradi dan ou semin, inshallah. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.